Мен Рошан Мухамеджанов. Әлмә театрында эшлим. Инде менә 12-нче ел китте. Минем менә инде 12 ел эшләү дәверендә хыялым бар иде, теләк, максат берәр кинода төшеп карарга. Ниһаят менә чакырдылар кастингка и мине шушы Булат төп герой образына сайладылар. Бу образ инде миңа бик ята, миңа ұқшаған қайбір яқлары, қайбір яқлары бек ек. Ләкен Алмаз Абы Акберов біз аның бұлан шілейбіз, ол меңа барсын аңлата. Біз аның аңлашабыз бір-біріміз білен. Аның нәрсе тілегенін мен сразу аңлап алам. Меңа қалса әйбәт келіп шыға. Әлбәтті спектакльді көбінерға туры келеш үшіндей роллер. Білмейм, қияхатке қорап шылай берелер мау ролларына, яке менім характерға қорап берелер ме, ләкен бергәш өнесі ғейінді.